시간만 좀 끌라 그랬잖아요. 그러니까 좀 어떤 건지 알아? Selamat siang semuanya, apa kabar hari ini? Sehat? Kembali lagi di channel Duk Cinema. Kali ini kita akan menceritakan film tentang seorang pria usia 30-an yang berjuang keras membeli apartemen impiannya, tetapi malah dihantui suara-suara misterius dari dinding apartemennya. Ia pun berkonflik dengan tetangganya yang menuduhnya sebagai sumber kebisingan. Sementara, ia sendiri berjuang keras melunasi cicilan apartemen dan tekanan hidup di kota besar. Langsung saja kita bahas alur cerita filmnya yang berjudul Wall to Wall yang dirilis pada tahun 2025. No Woo Sung, seorang pria umur 30-an, akhirnya mewujudkan mimpi besar warga Seoul, memiliki apartemen sendiri. Unit seluas 84 meter persegi itu menjadi simbol keberhasilannya, hasil dari kerja keras, pinjaman bank, dan pengorbanan keluarga. Ia menatap dinding-dinding putih yang masih kosong dengan rasa bangga bercampur haru, seolah tembok itu adalah saksi dari seluruh jerih payah hidupnya. Dalam momen tenang itu, ia membayangkan hidup baru yang stabil dan bebas dari kekhawatiran finansial. 나도 아파트 말고 코인이나 할 걸. 우리 노델이 마음의 소리. 사람 들어가지고 말이야. 감당할 능력도 안 돼. 개판되는 거 아니야. 팀장님, 안 그래? 아이고. 뭐 어쩌냐. 무상향이거든? 봐봐. 근데 이거를 왜 하지 말라는. 아, 얼굴. 씨발, 뭐 이렇게. 야. 층간소음 때문에 잠 못 자서. Hari-hari pertama berjalan seperti fantasi yang menjadi nyata. Woo Seung menatap perabot, menikmati kopi di pagi hari sambil menatap pemandangan kota, dan merasa telah menjadi bagian dari kelas sukses yang ia idamkan. Namun, malam hari mengubah segalanya. Dari langit-langit terdengar suara langkah berat, seperti seseorang sedang menyeret barang tepat di atas kepalanya. Awalnya ia mencoba mengabaikan, tapi suara itu datang setiap malam. Keras, tidak beraturan, dan sangat nyata. Ia mengeluh ke pengelola apartemen, tapi mereka menganggapnya terlalu sensitif. 아세요? 저 아세요? 아래 거예요? 예. 다들 위로 올라가 봐. 벽식 구조잖아요. 문제란 말씀이시죠? 자꾸 아랫집에서 쪽지 붙이고 2달만 참아줄래요? 이거 위로금 좀 넣었어요. 그렇다고 전세도 안 구해질 거. 하면 되면 좀 나아지겠지. 알죠? Keesokan paginya, catatan dari tetangga bawah menempel di pintunya, menuduhnya sebagai sumber kebisingan. Ironi itu membuat Woo Seung kesal dan bingung. Ia mencoba menemui penghuni lantai atas, Eun Hwa, seorang wanita paruh baya dengan senyum sopan dan nada suara yang terlalu lembut untuk dipercaya. Wanita itu menyangkal membuat suara apapun, tapi tatapannya dingin dan ambigu, seperti tahu lebih banyak daripada yang ia 좀 katakan. 넣었어요. 저 아랫집인데요. 괜찮아요? 이게. 아직 뭐. 예민한 시기거든요. 애들이 잘 자야 돼. 뭐 하시는 거예요? 협박하시는 겁니까? 우리 집 아니라고요. 진동이고 잠깐만 저기요. 조용하잖아. 나도 이제 참을 만큼 참았다. Malam demi malam, suara itu semakin sering datang. Woo Seung kehilangan tidur, kehilangan konsentrasi di kantor, bahkan kehilangan rasa percaya diri. Apartemen yang dulu terasa lega kini menjadi ruang sempit penuh tekanan. Dalam adegan-adegan sunyi, kamera seakan memperlihatkan bahwa tembok-tembok impian yang ia beli dengan seluruh hidupnya kini perlahan menutup dirinya sendiri. 1401호. 있어요.
폰을 바닥에 두시면 진동 소리가 굉장히 운동하시는 소리가 굉장히 크게 나기 시작해서요. 그러니까 그쪽은 조용히 사는 거 아닌가? 부탁 좀 합시다. 뭐요? 애들 깰까봐 알람 같은 거 뭐가 엿들으셨어요? 새벽부터 그렇게 확인해 보세요 한번. Kelelahan dan stres membuat Wo Xiaong mulai mencurigai segalanya. Ia membeli alat perekam suara, menempelkan mikrofon di langit-langit, dan mencatat jam-jam kemunculan bunyi aneh itu. Namun setiap rekaman selalu rusak, penuh gangguan statis seperti sinyal terdistorsi. Ia mulai meragukan kewarasannya sendiri. Dalam kebingungan, ia bertemu Jinho, tangga yang juga mengaku mendengar suara yang sama. Jinho menyebut bahwa suara itu kadang muncul bukan dari atas, tapi dari dalam dinding. Kedua pria itu mulai menyelidiki struktur gedung, mencari kemungkinan gangguan arsitektural. Mereka membuka langit-langit palsu, menemukan kabel dan saluran udara yang tak seharusnya ada. Dari balik lapisan Ethernet, mereka mendengar gema samar seperti rekaman langkah yang diputar berulang. Kecurigaan berkembang, mungkinkah seseorang sengaja menciptakan kebisikan ini? 장난해? 장난해. 이봐요. 저 윗집이 난다니까요? 지금 아파트 시끄러운 거 그쪽. 저기요, 잠깐만요. Sementara itu, tekanan hidupnya kian berat. Harga properti turun drastis, cicilan menumpuk, dan pekerjaan di kantor nyaris hilang. Ia mencoba mencari jalan keluar dengan berinvestasi di proyek kripto yang ternyata penipuan. Kekacauan batin dan finansial bercampur, mendorongnya ke jurang paranoid. Setiap ketukan, setiap derit pipa menjadi ancaman nyata. Ia mulai marah-marah ke dinding, menuduh tetangganya bahwa menulis surat permintaan maaf kepada ibunya di kampung. 집8고 계약금. 진짜? 돈 사면 된다는 거지. 그래 815 정가는 물량 딸리면 위험하니까 8... 씨발 이거 어떻게 된 거야? Suatu malam, ia akhirnya menemukan sesuatu yang konkret. Sebuah subwoofer besar bersembunyi di langit-langit, terhubung ke sistem listrik bersama. Wo Xiaong merasa yakin ini adalah bukti bahwa ada yang mencoba membuatnya tampak gila. Ia membawa temuannya ke Eunhua, namun wanita itu justru menatapnya dengan senyum sinis dan berkata pelan, "Kau tidak tahu bagaimana dinding-dinding ini bekerja." Kalimat itu menghantui Wo Xiaong seperti ancaman yang dibungkus kepastian. 들 마시고요. 그냥 경찰에 못 들어주겠네. 지금 우리 아빠한테 어떤 식인지 몰라요? 요 빈대 잡으려다 집 다 너무 확대 해석하시는 것 같은데요? 소리 안 났죠? 그거 왜 그런지 알아요? 누구 오면 딱 조용해지고 혼자 확인해 봐야 돼요. 저 집 확인하면 저 그럴 일 없겠. 아니 나 여기 있을 건데요. 우성 씨. 폰 볼 때 제대로 봐야지. 두 분이 보는 게 빠르겠네요. 아니 또 어디세요? 아랫집으로 가보죠. 가시죠. 저거 층간소음 난 거야. 왔어. 언제 들어왔냐고! 다 나가! 내 집에서 나가라고요. 전부 다 지금. 죽은 거 아니야? 사람 때렸어요. Wo Xiaong memutuskan untuk menyingkap semuanya. Bersama Jinho, ia menyusup ke penthouse milik Eunhua pada malam hujan.
Pintu terkunci rapat, tapi mereka berhasil membukanya dengan alat darurat. Ruangan di dalam tampak seperti laboratorium tersembunyi. Dinding penuh kabel, monitor memperlihatkan rekaman audio dari setiap unit apartemen, dan meja berisi dokumen proyek pengembang. Keduanya menyadari bahwa sistem suara itu sengaja dipasang untuk menekan penghuni agar menjual unit mereka murah. Sebuah skema manipulasi ekonomi yang kejam. Dalam konfrontasi yang tegang, ia menuduh Woo Seong sebagai penghuni tidak stabil yang menyebabkan masalah sejak awal. Ia berkata, orang seperti kamu tidak pantas memiliki ruang seluas ini. Jin Ho mencoba menenangkan situasi, tapi konflik berubah menjadi fisik. Eun Hwa terseret dalam perkelahian, barang-barang berjatuhan dan percikan api dari kabel terbuka menyalakan tumpukan kertas. 보면 알아. 이거 그거 진짜 되는 거 맞죠? 그래. 나 그런 사람 아니에요. 저게 뭐야? 저게 뭐야, 씨발! 살려줘요. 내가 벌 받으니까. 장고 있어! 진실이 여기 있잖아. 딴 것들 편을 들어? 개새끼! 내 진짜 새끼! 개새끼 죽었어! 대표들! 뒤집어 쓰는 거야. 그럴 일 없으니까. 무서워. Api menyebar cepat. Dalam kepanikan, Woo Seong berusaha menyelamatkan bukti namun akhirnya melempar semua dokumen ke dalam kobaran api. Keputusan putus asa antara menghancurkan bukti atau menghancurkan dirinya sendiri. Asap menelan ruangan, alarm berbunyi, dan layar kamera bergetar hebat saat Woo Seong jatuh di tangga darurat terengah-engah. 뭐하냐? Beberapa hari kemudian, ia terbangun di rumah sakit. Berita di televisi menyebut kejadian itu sebagai aksi gila penghuni stres yang membakar penthouse sendiri. Tak ada yang percaya padanya. Setelah sembuh, ia kembali ke kampung halaman, tapi rasa kosong terus mengikutinya. 생각하지 말고 여기서 서울에 절대 가지 마. Hingga akhirnya, Woo Seong memutuskan kembali ke apartemennya. Ruangan itu kini bersih tenang seolah tak pernah terbakar. Ia duduk di lantai menatap langit-langit, dan suara langkah itu terdengar lagi. Kali ini ia tidak panik. Ia tersenyum samar, antara pasrah dan sadar, meninggalkan pertanyaan. Apakah suara itu nyata? Atau hanya gema dari dirinya sendiri?